Bèl bonjou tout moun. Annou palé di Sentèspri. Jòdi-a nou kay vizité légliz-la. Légliz katolik, byen antandi. Zòt ka sonjé, man té di zòt kè sé an 1903, Monseigneur de Cormont, évèk de la Martinique, té pozé la prèmyè pyè, kè yo té inogiré an 1905 é kè véritableman sé apati dè 1907 yo koumansé sèvi légliz-tala, é i poko té fini. Sé travay an enjényè yo kriyé Auguste Salvin ki sèvi sa yo kriyé pierre de taille pou té fè'y, é yo ka di kè konstriksyon-tala ni an stil denspirasyon bawòk. Zòt ja obsèvé k'i sitiyé anlè an ti mòn, pisk'i ni twa lèskalyé séparé pa dé ranp nou ka monté pou antré adan. An lapòt santral a dé batan, épi dé lapòt latéral pli piti, chak koté donk. Lè ou lévé tèt ou anlè fasad-la, ou ka wè ni sa yo ka kriyé dé volit, sé an èspès dè dékorasyon, konsidéré ki an bagay ki anwoulé anlè kò'y menm. Twa ti ouvèti épi dé vitray, an lòlòj, épi ni kloché-a, byen antandi, ki o dépa té fèt an bwa, épi apré yo mété'y an béton, kon nou ka wè'y aprézan. Anlè fasad-la, ni égalman dé plak an mab ki ni dé enskripsyon latin. A dwèt, sé Domus mea, domus orationis vocabitur, sa vé di lakay mwen, lakay lapriyè. A gòch, Is domus Dei est et porta coeli, lanmézon é lapòt syèl. Fasad-la, rédchosé-a, tout alantou légliz-la, i fèt épi mwélon épi endui, é sé ouvèti-la ni dé chénaj ki fèt an pyè dè tay. Lè ou ka antré adan, chak koté o rédchosé ni nèf finèt, épi dé vitray sèten koté, dòt sé dé vit klè, é an pòt daksè. Chak koté lalé santral-la, i ni 10 ban ki séparé dé 13 òt ban suivan pa an koulwa ki ka jwenn dé lapòt chak koté-a. Épi, anlè lé ba koté, i ni 19 ban pli piti. Sé sa ki yo ka sèvi pou suiv lézofis. Anlè chak pilyé sé mi èkstèryè-la, i ni dé ti tablo ki ka réprézanté lé diféran stasyon di chemen dè kwa. Lotèl épi tabènak, sa fèt an bwa, épi i ni an gran krisifi dèyè. Avan, lotèl-la pa té konsa. I ni an labé, fò nou palé di'y an ti moman, sé labé Alain Tostivin, ki té la dè 1905 a 1913, é misyé fè anlo, anlo, anlo travay pou légliz-tala, piskè sé pratikman li ki près fini. É kòm légliz-la té konsakré o Sentèspri, i té lé mété an lotèl patikilyé, yo kriyé lotèl dé sèt don. É i fè yo réprézanté anlè lotèl-la pa dé sen. Ou té ni Sen Bruno pou la crainte de Dieu, Sen François de Sales pou la piété, Sen Thomas d'Aquin pou la science, Sen Pol pou la force, Sent Thérèse d'Avila pou le conseil é Sen Ogisten pou l'intelligence. É an dènyé, mwen oubliyé, sé Sen François d'Assise pou la sagesse. É sé stati-tala, sé la maison Raffy ki té fè sa. Malérèzman, jòdi jou, i disparèt paskè kòm yo té an bwa, poul bwa manjé'y, é sé anlè foto sèlman moun pé wè lotèl-tala. Andidan légliz-la ni égalman dé chapèl, chapèl Notre-Dame des Victoires é chapèl du Sacré-Cœur de Jésus. Anlè chak koté-a, yo fas a fas. Lè ou lévé tèt ou, ou ka wè kè tout étaj légliz-la, i fèt an bwa. sé kal an bato ki envèsé. I ni 10 finèt fiks épi vit klè chak koté, é an fon légliz-la, dèyè lotèl-la, i ni twa zòt finèt ki bokou pli gran, pli wo, é adan èspès de dèmi-sèk-la ki ni la a, ki ka pèmèt lalimiè antré, an kèlkèsòt. Fo plafon-an an bwa, twa-a an tòl ondilé, é tousa ka ripozé anlè dé mi èkstèryè ki konfòté pa 10 pilié, pa 20 pilié, padon, 20 pilié o total, é andidan, i ni 18 òt pilié an bwa ki ka ripozé anlè an sòk an béton. A létaj, pa ni ayen sòf an ti balkon ki aksésib pa an bèl ti lèskalyé an bwa. Sé bèl bagay a wè, a gòch an antran, é i anba kloché-a. Fo sav kè légliz-tala sé prèmyé moniman istorik lavil Sentèspri. Alé vizité. Mèsi tout moun.